Suara berisik akibat gesekan keluar wayah dilalui kendaraan lantaran pengunci dari Jumbatan Kayu Ulin nang berada di Jalan Kuin Utara, Kelurahan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, Kalimantan Selatan, nang terbuat dari plat besi banyak nang lepas. Maka Dinas PUPR Banjarmasin pun kembali memprogramkan perbaikan di tahun 2025 nanti. Suara berisik akibat gesekan keluar wayah dilalui kendaraan lantaran pengunci dari jumbatan dari Kayu Ulin nang berada di Jalan Kuin Utara, Kelurahan Kuin Utara, Banjarmasin Utara, Kalimantan Selatan nang terbuat dari plat besi banyak nang lepas, sudah dilakukan pemeliharaan oleh Dinas PUPR Banjarmasin di tahun 2024. Dinas PUPR Banjarmasin pun kembali memprogramkan perbaikan di tahun 2025 nanti. Wacananya, jumbatan nang sangat mepet dengan Masjid Sultan Suriansyah tersebut akan digeser supaya konstruksi jumbatan kada mengganggu konstruksi masjid bersejarah tersebut. Demikian dipadahkan Kepala Dinas PUPR Banjarmasin Suri Sudarmadiah, wayah ditakuni Prima TV. Suri Sudarmadiah menyatakan, jumbatan nang sebelumnya terbuat dari kayu ulin tersebut akan dibangun menjadi girder beton. Rencana ada di Jembatan Kuin Sultan Suriansyah. Oh, yang higanya? Ya, di yang itu di depan. Nah, itu mungkin akan kita geser sedikit lah, supaya nanti konstruksinya tidak mengganggu konstruksi masjid. Dijadikan apa, Bu? Jembatan apa, Bu? Jembatan beton, girder beton ya, girder beton. Karena yang ada tuh bunyi pula. Loh, itu bunyi kan, itu nah. Jadi, apa ini? Kita itu kan sudah lawas waktu penilaian apa ya, desa wisata lah. Iya, betul. Desa wisata. Waktu JKPI juga sudah diusulkan.